Sslam Ṛebbi di fell-awen. Bonjour, azul. Akka tettwalim, ass-akini, ass n ssebt, 9 juin, tebda lxedma uɛawed f ubrid yettawin gar Buzgan ayamma d Ḥura, ad ikemmel akken ad s-ɛiwden ayamma d Ccriɛa. D abrid i yenḍerren aṭas yemdanen deg-s. Deg wasmi sɛeddan lgar, surtout ayamma d Tabucict, u ixṣer akk ubrid-agi, aṭas i icetkayen. Akka tettwalim, l'entreprise Slimana yeskelfen s lmecruɛ-akini, s lprojet-akini, texdem ttawilat imeqqranen, tewwi-d aṭas n tmacinin, ta teqqaz, ta tesmaray s waman, ikumyan ttawin, ttḍeggiren ayen ttekksen deg ubrid-agi. Win yeskelfen s lxedma-yakini, yenna-yaɣ-id normalement le délai contractuel 3 cchur, meɛna yenna-d yezmer lḥal ad t-ifak i ccher, i ccher kan. Tanemmirt.